Армысыздар, ұлынларға, қызын арға бағалаған қазақ елі. Амансыздар ма, қазақ өнерін бағалаған, алтын уақытын аямаған кеш қонақтары. Мінекей алтын, бүгінгі кешіміз ән дегенде ішкен асын жерге қоятын нағыз біздің қазақ елі екендігінің дәлелі осы отырған көрермендер емес пе алтын? Дұрыс айтасың, Нұрхан. Ән көңілдің ажары деп дана халқымыз бекер айтпаса керек. Олай болса, оңтүстік астанамыздың төрінде қырғыз елінің тумасы, әнші, композитор Ілияс Әбдіразақовтың бүгінгі шоқ қыздар атты ән кешіне қош келіпсіздер ағайын. Алты қырдың астынан өз өнерін Алатау асырып, тыңдарман ықыласына бөленіп жүрген Ілиястың өнерін бағалаушыларға бүгінгі кешіміз үлкен сый болды десем артық емес шығар. Біздің қазақ елі Ілиястың әніне қанық. Яғни қазір біздер Ілиястың нағыз өзіменен таныссақ деген үлкен үмітіміз бар. Мен қазір мынау қолымдағы бағдарламаға қарап тұрып, сіздерге Ілияс туралы кішігірім мағлұмат бере кетсем деп тұрмын, құрметті көрермен. Әбдіразақ Ілияс Қуанышбекұлы 1988 жылы 21 қаңтарда Баткен облысы Қызылқия қаласында туылған. 1995 жылы Қарадоба орта мектебінің табалдырығын аттап, 2003 жылы осы мектепті аяқтайды. Мектеп қабырғасында жүріп, кастингке қатысып, Әбдімәлік Шерматов бастаған А-техно группасымен бір жылдан аса жұмыс жасап, Қыз Бұрақ тобына әнші, аранжировщик болып қызмет жасайды. 2003 жылдан бастап өзі жеке шығып, Бішкек қаласында студия ашады. 2006 жылы Арманым атты жеке үнтаспасы жарық көріп, осы жылы Қожамқұлы атындағы спорт сарайында алғаш рет Ілиястың жеке шығармашылық кеші өтті. Құрметті өнерсүйер қауым, экранға назар аудара отырыңыздар. 2007 жылдың мықты аранжировщигі, 2008 жылдың ел сүйіспеншілігі номинациясына, 2009 жылдың хит әншісі, 2010 жылдың мега жұлдызы, 2011 жылдың мықты сахна адамы атағына ие болған. Турция мемлекетінің Стамбул қаласындағы қырғыз елшісінен құрмет грамотасымен, 2012 жылы Корея мемлекетіндегі Сеул қаласының қырғыз елшісінен құрмет грамотасымен марапатталады. Әрине, үлкен жетістіктер. Олай болса, көп күттірмей, шыдамы таусылып отырған халықтың алдына қазір біздер өздеріңізге белгілі болғанда екі елді бірдей әніменен жаулап алған әнші композитор Ілияс Әбдіразақовты қарсы алайық ағайын. Тобыл шапалақтарыңыз. Шапалақтарыңызды аямаңыздар, құрметті көрерме. Ілияс Әбдіразақов.
Кенесер, Кенесер, барыңыздар, шул жерден қолдап қоштап тұрамыз. Құрманды құшаға кетшіңіздер менен ұлы ұрматты қалайық қазақ елі, қырғыз елі сіздермен жүз көріш отырғаныңызға абдан қоныштағыз. Бүгін үшіндай Құдайдың жақшы құтты күнінді сіздерге бүгін жақшына қай ұрларызды тартулап келдік. Қалып қойсаңыздар, бүгінгі жүректен шыққан ұрларыздың бары бір ғана сіздер үшін атқарылмақшы. Андықтан сіздердің жақшына қай қолдауыңыздар менен birinci rızdan başta koysak, Bağdar degen rızı kavala koysanızlar. Geldik anamese, sizler için. Geçkin seri gönlüm alsın. Hop! Чорабат,
Çok rahmat. Bugünkü жер жүзүндө жашап жаткан аял затыны урматтап, ар дайым өзүбүз сүйүү жөнүндө көбүрөөк ырлардырдайбыз. Ошого сиздерге дагы бир жакшына кайрылдан тартылып койсок, келиңиздер анда эмесе сиздер үчүн. Шотпа. Колду тараз, э? Кошметтериңиз Ильясқа деген. Сіздердің құрметтеріңізге Ильястың әні қазіргі біздің орындайтын қазір бірге дуэтпен орындап көреміз. Лейли, ханеке, барымыз көңілде отырамыз. Қосылып айтамыз. Ильяс алдырса, ақтың әні Лейли. Көңіл қаласа. Қолдан тұрасыз. Хоп. Бұл бүгінде көзім қаралар. Күй күліп жаңа таралар. Hop!
İlyas Abdurazak. Duğ ol şabaktau. İlyas Abdurazak bizdin dostlarımız osu önerdegi barlıq jalpı Kazakstan'da kazirge adema aytılıp jürgen änderdin köbüsü osu köp jigitlerin İlyastın änderin aytat. Konsertine de barganbız Bişkekke. Al endi tağı da İlyastın äni sözün endi özimiz audartıp Talant Arğınqaliğa jazdırtkan Jastık Şak dep atılat. İlyas ol keyinen özü de orındap beret özünün orındauında. Al kazir bizdin Jastık Şak kettik. Qalsaqlar äge. Köngilrek otayıq. Toylay, ötkizgin aylı tönüm.
Okay.
koştap tura. Zil. Hop. Çok rahat. Bakın onlara. Hop. Baktığımdan ırazımın seni
akşap yürüm. Kusalıqa denem can çılım. Tıylağan sıp sızda yürüm. Кешин кутту болсун. Саган зор ден саулык. Осындай аркашанда халкың менен бирге бол. Баршаңыз бактылуу болуңуздар. Бүгүнкү кеч тек гана сиздердин урматтарыңызга. Көп көп рахмат. Бара алмадым касыңа, бара алмадым. Баршаңыз көңүлдүрөк билеп отурайык. Достор кайдасыңар? Кеттик.
Барыбыз бирге қосылды. Айту келмейді екен біздің қолдан, бірақ маған ұнайды жұлдыз болған. Шоқ қыздар деп ағайын ән салады, сахнада ұлдарыңыз бейбет қорған. Қарсы алыңыздар ағайын. Жаңа оттай жанып жүрегімде шықтай қарып сұлуларды көргенімде жаным тағап таппай қалып нанадай. Жүректің әсем мәніндей. Бірден мені қоймайсын жүргендері қоңырауды сылдырғалып еркелікпен күлгендері нананы. Ал мен жүштер оттай болып қол теңіз біз шоқтай болып шағады. Байланып өздеріңе оның жақындаған жазың жанымай. Алы талдың аттарымай. Айналдым ақ жердіңнен жада жақсы жанымай. Ақ жайтыңын қатырымай. Ay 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 ay
Көңілдірек, көңілдірек. Хет, хет, хет. Бейбат Қорған! Көп-көп рахмет. Ассалаумағалейкум, құрметті ағайын туысқандар, шын жүректен осы сахна төріне Ілияс Абдыразақ бауырымызды сіздердің бір дуғыл шапалақтарыңызбен шақырғымыз келеді. Ілияс бауырым, енді бүгінгі кешіңе шын жүректен қуаныштымын. Енді екіміздің басымызды бірінші орында Алла Тағала қосты. Өткені әншінің бағын ашатын ән болады, әннің бағын ашатын әнші болады деп өзімді бір айтып қояйық. Сондықтан Ілияс Абдыразақов сияқты мынау қазақ қырғыз бір туған дейді. Қырғыз халқында осындай бір туар азаматтың бар екеніне, қазақ эстрадасына үлкен үлесін қосып атқан азаматтың бар екеніне қаттырақ бір дуғыл шапалақтарыңыз. Алла разы болсын. Рахмет. Ай, бәрекелді. Бүгін біздің өнер астанасы Алматыға Ілияс ұлдарыңыз жалғыз келіп отырған жоқ. Ол өнердегі достары, талантымен талайды тамсандырған қырғыз эстрадасының жарық жұлдыздары Қыз Бұрак тобы. Қарсы алыңыздар ағайын. Kızıl kurma şay giyip boylu bulak kız.
Assalamualaikum ağayındar. Өте тамаша көңілдірек. Çok çok rahmet. Şimdi mına İlyas Abdurazak bağırımızda şın jürekten alğaşqa osı Qazaqstanda Almaty qalasında berilip atqan ən keşimin şın jürekten kutuqtaymız. Kelesenderimiz tağı da özleriñizge jastarımızğa arnaymız. Sezim azabı qabılañızdar tek qana sizler üşin. Biletinderimiz qosılıp bilep otıramız. Alan bir türlü sahanlar nasıl?
жан сырымды сезіп түсінбей іштей қиналдым қайғы сыйладым әлсіредім аямадым ғой салып арманға шексіз жалғанда Min bugünkü gençler için. Zatı kettin kayda.
deyim, gül bir oyundu. Kalbay ardından kadam taşlardım, düz ve yolundu. Kaydasın kaybay, kaydolup kaybay, gün göçe aşındı. Aysız karanlı, ciddi kalanlı, seni sağlı. Gittin kayda. Yazgan tağdır düşündüm. Arzum mahabat, cepedim sürüm. Sensiz öldüm. Kaydasın aytpay, kaydalıp kaytpay. Gün göç aşındı. Aynsız karanlı, ciddi kalanlı. Seni sandı. Алматының ерке қыздарына арнап ерке май деген ырды атлап қойған халық өзіңіздер келіңіздер қолдап тұрамыз а сүйім күшегі Oh,
Hala. Na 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 na. Ay ay ay. Oh oh oh. Eristik göz aldıma. Balalık ötkün günüm. Ah çülbek oynup boy boy. Ötkürgün aylı Bağlanınızlar, bağlanınızlar. Juro gözü yükeldi, tatım senin çarşondan. Tağdırın bana seni verdi. Arı sesim çarşasın, akulardan uçalı. Ak suyum sana arnalsın. Жалғызымсың, бақытымсың, жаным сен. Жоғытқым келбейт өзімді мен. Жаратқандан сұранам, айырбасың бақытыңдан. Айырба мені махаббаттан. Ақ сүйім алдама, мені жалғыз қалдырма. Алыс кетсің жанымдан, сағынып сені күтіп ерем. Жолуға күнді самат, жолыңдан тосып чыңхам. Жолықчу жаным өзің маған. Жалғызымсың, бақытымсың жаным сен. Жоғытқым келбейт өзімді мен. Жаратқандан сұранам, айырбасың бақытымдан. Айырба мені махаббаттан. Ақ сүйім жалында, мені жалғыз қалдырма. Кетпе, кетпе,
kal. Gel güzelim. Kol çal biraz. Hop. Садыбақасова. Ильяс Абдразақов шаңдырақ қолшылар болсын. Чоң рахмат. Заман тоба және Ұлықпан Жолдасов. Қарсы алыңыздар ағайын. Және де... Кеш арға салам алейкум. Abi rokası armanda.
негизин жоголдум жалгыз калгандай махаббат жүрөгүм согуп барадай мени Дүрілдеп жүрегім езілгендей Егізін жоғалдып жалғыз қалғандай Махаббат жүрегім солып барадай Мені Дүрілдеп жүрегім езілгендей Егізін жоғалдып жалғыз қалғандай Махаббат жүрегім Каспитова курулганы бери бир жылдан кийин бир ан издедик. Сол кезде кыргыз радиосу иштейди. Биз Таразга жолго чыгып бара жаттык. Сол жерден радиодон Ильястын Лейли деген анын эстип, аны соткун диктофонго жазып алып, сын Алматыга киргесин баягы өздөрүн жакшы билесиңдер. Жонуш Шпай деген болду кыргыздын жакшы артисти э, күлдүрөтүн. Жонуш Шпай. Сол Жонуш Шпай аркылуу издеп тауып Ильястын кайда экенин телефонун алып, мен өзүм кичкене ән чыгарам. Мында көпчүлүккө кыргыз агайындар да көп кой дейм э. А башлады. Сол Ильяс сыяктуу мен да композитормун, сондуктан онун уруксатын алып айтуу керек. Ягъни правасын алуу керек. Сондуктан мен энди алып ән эстедим деп кибир әнчилер бар энди биздерде. Жана кыргыздын әндерин уруксатсыз алып айта беретин. Ондай уятты нәрселерді кебірі жасап қоямыз енді онда әртіс болғасын көтереді ғой деп жүре береміз сол енді сондай болып қалмасын деп өзім іздеп тауып Ильяспен кездесіп Қордайда шекарада кездестік сен мен жаққа өт дедім бері қарай өт сен Қазақстанға деп сосын Қазақстанға өткізіп алып отырып сөйлесіп қарасам жап жас 88 жылғы бала екен менің баламмен жасты сосын таң қалып сен мынандай әндерің бар қайтып жүрсің не қылып жүрсің давай біз Қазақстан мен Қырғызстанның ортасына бір көпір орнатайық кішкене деп Ильястың әндерін осы жаққа қарай алып келіп қазақтың әншілерін көбіне естіртіп тыңдатып яғни біздің қазақтың әндері әні жақсы екен деп бұл жерде ол қазақ қырғызда тұрған жоқ менің әндерімді мысалы Қырғызстанда да айтып жатыр мен отырған ештеңе жоқ сосын осындай бола берсін деп алыс беріс өздерің жақсы білесіңдер манағы айтқан бейбіт қорғанның шоқ қыздары қандай бізде хит әндердің бірі болды иә жаңағы самалдар айтып жатыр каспий тобы айтып жатыр арай тобы айтып жатыр жаңағы кішкентай іншеңіз кеңес деген ол да шығып айтып жатыр в общем шынымды айтсақ осы жерде тек қана Ильястың қазақстаннан шыққан әртістердің бәрі тек қана Ильястың әндерін орындап жатыр өзімен қосылып та былай да яғни Ильястың алматыға жолы ашылды деген сөз ал енді алғашқы қадамы құтты болсын енді келесі концерттерге тағы да толып жиналады деп ойлаймын мен енді көп мыжымай кетсем болай болады кетпей тұра тұрыңыз еңбегіңіз зор екен сондықтан қазір сіздің құрметіңізге жалпы қырғыз халқының атынан менің қайын жұртымның атынан үлкен қошемет сый сияпат болайын деп жатыр қарсы алыңыздар ортада алдарыңызда Ильяс Абдыразақовтың продюсері ағасы Фархат Каримов. Қарсы алыңыздар ағайын. Құтманды құшып келдіңіздер менен урматтуу үргү ормандары. Мынакей биринчи жолу тарыхта десем адашпайм. Ушул Алматы қаласынын чоң сахнасында ушул биздин менин иним бир тууган бөлөм өкүл балам Ильяс Абдыразақовтың чыгарма кечесинде баарыбызга көңүл эми мындай айтканда Улукпан жолдоштун Ильястын Казакстанга чыгышына салымы аябай чоң. Ошол киши алып баруучулар айткандай Ильястын Казакстандагы папасы мындай айтканда көп жардамын берип жүргөн бүгүнкү күндөгү концерттин өтүшүнө да көп салымын кошуп аткан. Ошон үчүн бизде кыргызга салтпа эмеспи бир сыйлап ушу кыргыз менен казактын ак калпагын кийгизип жепкен жабыпконго уруксат этиңиздер.
Oh, Menekey. Kırgızın ayır kalpağı. Kingiz, Kingiz. Ha, ayır kalpağı kiyip, ayır kütürmeyiz. Kingiz, Lokman ağa kingiz basınızga. Kingiz, Kingiz. Özüm türü joğadan joğup kütürürüm kosum. Artına jaksılap, özüm razmerimden jaksılap, kütür bolam. Çakşına kayıp oğup kaldınız Lokman Bayke. Kazak önerinin, Kazak ve Kırgız ortasının önerine köpür salgan İlyas'tın Kazakstan'dağı akesi Ulukpan ağağa tağı da kuşu ümitleriniz ağayın. Hal olay bolsa karsalıñızdar, ən önerinin kiyesi bolıp kele jatkan bugünkü tañda mineke Kazak estradasının, Kırgız estradasının jüregin kızlar menen jigittердин жүрөгүн жаулаган алдарыңызда әнші композитор Ильяс Абдразахов. Көп-көп рахмет. Көңілсіз. Хату көңілсіз. Қошам трек. Көңілсіз. Балалар, азыр анымызды кийинки чыгарылдырган, аткарыла турган айрыбыз. Шоу кыздар, калып койсоңуздар, сиздер үчүн. Бизди жанымай, калып койсоңуздар, жанымай деген өзү ушул жерде үсүн татнакай сулуу айымдар үчүн калып койсоңуздар. Бак ролуңуздар ар дайым. Sıkır nurum ben
kadar altın kibek muncak şorun nana ne alcım o kovur deri de sırların saxtap gelet aytılmağan jomok bolup uçkun uçup gülsön nuru göz uyaltıp kündey bolup nana ne al bilgeçler vaktay bolat kol digiz biz çuktay bolat jana ne Bayanım kızdırımlı anın çalındağın yazın canım bay Kendim bir yaşay çalınday Ay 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 Hey! Oh, yeah. Ayranım bak yüzümlü anın cımındağın yazın canım bay Cırhan dınlap kankağınday Ay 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 Tıvıktan hiç kebelli kızdır Küyü altın gül kuşun kırdavuş Aşık bolıp gelem büyüp Nana ne Alcamam doğup derit ne Sırların saklap gelip Aydınlanan comak dolup Uçku uçup gülsen doğru Göz uyal tatlında dolup Nana ne Al bir işte vatkay bolan kol değiliz Beş yok Çok rahmat. Thank you.
Ильяс Абдразахов! Көп-көп рахмет! Башип тазиметтеңіз. Барлығыңызға шоң рахмет. Көп-көп рахмет келгендеріңізге, барлығыңызға шын жүректен қош сау болыңыздар дейміз ағайындар. Сау саламатта келсей! Қоштаспаймыз, келе!